ТӀоцебесеб иргаялда мунафикъзабазул сифат Аллагьас жиб бицараб Сурату Нисаалда, гьеб ккола: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء абун. Гьел рукӀунила жал сверсвердулел, я гьазда гьоркьор гурого, я дозда гьоркьор гурого. Ай, жал муъминзабилан жудуда абизе кканани, муъминзабаздаги гьел гӀунтӀизаруларо, цин капурзабилан эзда абизе ккананиги, цинги куфруялдеги гьел гӀунтӀизаруларо. КӀияздаго гьоркьор рукӀуна гьел мунафикъзаби абун гьедин бицунеб буго Аллагьас Къуръаналда. Ва гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: مثل المنافق كمثل الشاة العائرة بين الغنمين. Мунафикъасул мисал бугила кӀиго рехъада гьоркьоб, цин добе бекерун, цинги гьаниб бекерун сверсвердулеб бугеб гӀиялъа жуялъул мисал. تعير إلى هذه مرة وإلى هذه مرة, цин добе бекерун беэдун, цинги гьаниб бекерун беэдун, кинаб рехъада гьоркьобе лъугьине лъаларого бугеб гӀиялъа жуялъул бугила мисал мунафикъасул абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда. Ай, хӀадисалъул магӀнаха, жив мунафикъ вукӀунила, муъминзабазда гьоркьове ккараб мехалъ жиндир иман загьир гьабулила гьес, гьезул чи кколев гӀадин. Жив капурзабазда гьоркьов жувараб мехалъ, тӀасанги, жанисан батӀинги кӀиябго цадахъ рекъон, гьезда цадахъги вукӀунила гьев, гьезул чи кколев гӀадин абун. Гьанже гьаб Къуръаналъул аят, гьаб мунафикъзабазул сифат, жакъад нилъер заман хал гьабун, гьалдасан кинаб дарс нилъее бугеб? Щиб жо гьалдаса ракӀалде бачӀунеб бугеб? Я гьазда гьоркьов вукӀунарев, я дозда гьоркьов вукӀунарев. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, чанги-чанги чи вукӀунев вуго. Жакъад гьал цо лъикӀал чагӀазда, лъикӀаб агьлугун цадахъ вукӀунев, метер дол цоял фискъуялъул агьлугун цадахъ вихьулев. Хасго гьаб нилъер заман телефоналъ бахчун жого толареб заман бугелъулха. КигӀанго бокьичӀонаниги, кигӀанго чиясехун лъикӀаб пикруялда вукӀадго, цӀакъ бокьичӀеб бакӀалда вихьула цо пуланав диналъул вац. Цинги гьединал чагӀазда муъминчи абун абизе бокьун букӀуна, лъикӀал чагӀазда гъорлъги вукӀунелъулха гъов. ЛъикӀал ишазулъги гӀахьаллъула, хӀатта жеги чанги-чанги нухда цебесеб кьердаги вукӀуна. Муъминчи абун абизе бокьун букӀуна, амма ракӀалъ тасдикъ гьабуларо, мацӀалъ абизе биччаларо. Щайгурелъул, цоги къоялъ гьал цоялгун цадахъги вихьулего фискъуялъул агьлугун жуван, гьезул гӀасилъиги гӀахьал гьабун, гьез босулев гӀадин кеп босулев. Гьанже гьесда фасикъин абизеги мацӀалъе бокьулеб гьечӀо, къабуллъулеб гьечӀо, тем более, щайгурелъул, гьаб цо къоялъ гьанивги вугелъулха лъикӀал чагӀазда цадахъ, лъикӀаб агьлугун цадахъ, лъикӀал ишазулъ гӀахьаллъулев чанги-чанги, цинги диналъул чиясдасан цеве ккунги, лъикӀал жалазул гӀахьаллъунги вихьула. Гьанже гьев чиясда фасикъ абун абизе гьеб мехалъги мацӀалъе къабуллъулеб гьечӀо. Ну, кин бугонаниги цо къоялъ гъодинаб ишалъе точка лъечӀого рес букӀунаро. Ай гьелъул магӀна щиб? Масалалъе, дун имамлъун хӀалтӀулев вугегӀан заманалъ чанги ккола, хасго ригьнада аскӀо магьарил лъезе ккараб бакӀалда цо чи нугӀлъилъун вачине ккараб. Яги ясалъул рахъалъан рачун рачӀуна цо чи нугӀлъиялъе абун. Гьанже гъозда мекъи бичӀчӀулареб хӀалалъ абизе кколаха гьев чи нахъе витӀе. Абизе ккола гьев чи данде кколаро абун. Точка лъезе ккола гьаб бакӀалда гъов чиясе, щайгурелъул гъов чи цоги къоялъ вихьулев вуго гӀасилъиялъул, фискъуялъул агьлугун цадахъ, гъоз гьабулеб гӀасилъиги гӀахьал гьабун, гъозго гӀадин кеп босулев. Гъодинав чиясул гӀадиллъи шаргӀалда къабул гьабуларелъул, нахъе витӀизе ккола чанги нухалъ гъодинав чи. Гьанже гьеб нугӀлъиялъулъин батӀаго гӀахьаллъичӀонаниги къварилъи букӀинаро, хадуй гӀенекке цо гьадинаб хӀадисалъул. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчиги, гьединго кафурчиги ва гьединго цинги мунафикъги лъабгоял рахъанила сапаралъ къватӀире. Жал щванила гӀоралъул рагӀалде. Гьазул мурад буго сапаралъ цере ин. Муъминчи гӀорги бахъун цевехун анила. Капурчи инчӀого чӀанила гьаб цояб рагӀалда. Ай, гьав щвечӀила мурадалде. Мунафикъ гӀорги бахун бакьулъе унеб мехалъ, حتى إذا توسط عجز. ГӀорги бахун бакьулъе щвараб мехалъ гъов гӀажизлъанила цевехун ине. Гьеб мехалъ гьаб рагӀалда чӀарав гӀурулъе лъугьинчӀев кафурас асда абулеб бугила, гъанкъизегӀан чӀечӀого нахъе вачӀа абун. Доб цояб рагӀалда вугев муъминчияс абулеб бугила, хвасарлъизе вукӀине цевехун вачӀа абун. Гьанже гъо мунафикъ чӀолев вугила жеги щаклъиялда, нахъейищ инев, цевейищ инев лъаларого. ТӀаде карачелги бачӀун, карачелалъ цадахъ вачун гъанкъизегӀан абун. Гьалдалъун абизе бокьараб жо, хириял диналъул вацал, гьанже кидалъизегӀанха, жакъад гьанир метер дора, метер дорав жакъад гьанир гьадин кӀиго хӀалде рикьун рукӀинел чагӀи. Гьаб хӀадисалда бицухъе, кивехун инев лъаларого, кив вукӀинев лъаларого, жакъад анивги метер доваги вукӀунев чи, метер цо къоялъ Аллагьасул къадарги щун, гьаб лъикӀаб гуреб агьлугун цадахъ вугеб мехалъ тӀаде къадар щванани, талихӀ къана гури чиясул. Гьелде нилъ кантӀизе ккола. Гьеб буго нилъее гьалъулъ бугеб, гьаб мунафикъасул сифатазул Къуръанда бицараб аятги цӀалун, гьелдасан нилъеца босизе кколеб дарс. Гьел мунафикъзаби гӀадин, жакъад алгун метер долгун рукӀине кколаро нилъ. Цинги гьединаб бакӀалда сундулъ хвасарлъи бугеб? ГӀалимзабаз абулеб буго: «يقال حصون المؤمن ثلاثة». Муъминчиясул хъала, муъминчи цӀунулеб хъала лъабго жо бугила: «المسجد وذكر الله وتلاوة القرآن». Мажгитги, Аллагь рехсейги, Къуръан цӀалиги. Къуръан цӀали киназдаго битӀун цӀализе лъалареб букӀине бегьула. Цинги Аллагь рехсейги, мажгиталда вукӀинги, мажгиталда ракӀ живго хурхинавиги, гьатӀаго Аллагь рехсейги лъугьунеб батичӀуна, бажарулеб жо бугелъулха, мажгиталда хурхун вукӀинениги. Гьеб жо бугила гьеб цӀунулеб жо. Хадуб хъвалеб буго гьез: «والمؤمن إذا كان في واحد من ذلك، أي من الأشياء الثلاثة», гьал рехсарал лъабазулго цоялъулъниги муъминчи вугонани, «فهو في حصن من الشيطان». Гьев чи вукӀунила шайтӀаналдасан цӀунараб хъалаялда жанивилан абун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас къуват, гьунар кьеги, гьединаб бакӀалда нафсалда чангетги базе, нафсалдасан цинги бергьенлъиги босизе. Гьеб цо рахъалъ гьединаб жоялъ лъазе ккола, чиясул гӀадалат хвезабула цебехун бицухъе, гьев чи нугӀлъиялъе бегьуларо. Цинги гьеб дун вачинчӀонаниги цоги чи вачеха абун абизе ракӀалде ккезе бегьула чиясда, вачина цоги чи, гьелъул гуро суал бугеб. Ва шаргӀияб бакӀалда нугӀлъилъун мун къабул гьабизе бегьулареб гьеб сифат дулъ букӀине гӀеларищ чиясе? Гьеб цо хӀинкъиха ин жаниб бугеб, кӀиабилебги хӀинкъи цебехун нилъеца бицухъе, цо къоялъ гьал лъикӀаб гуреб фискъуялъул агьлугун цадахъ вугеб мехалъ гъоб Аллагьасул къадар тӀаде бачӀанани, талихӀ къана гурев чиясул, «إنما الأعمال بالخواتيم» гурищ хӀадисалда бугеб. Чиясул хал гьабула ахирисеб лахӀзаталъ, ахирисеб жиндир гӀумруялъул сагӀаталъ жив сунда вукӀаравали, гьелъул хал гьабула чиясул талихӀ бугевги талихӀ гьечӀевги вукӀине. Гьанже гьаб бакӀалда нилъеца бицунеб гьечӀо. Цоги сифат буго Мударат абураб нилъер диналда жаниб, гьеб ккола хӀал рекъезаби. ХӀал рекъезабиялъул гуро нилъеца гьаниб бицунеб бугеб. ХӀал рекъезабизе ккола. Чанги-чанги тӀасан бихьизе загьиралда гьаб жо гӀасияб бакӀ бугин абун ракӀалде ккараб бакӀалдаги, дицаги хӀал рекъезабуна, дун гӀадинасги хӀал рекъезабуна, хӀал рекъезаби беццараб жо буго шаргӀалда жаниб. Цо мисал бачина нилъер диналъул масъала хӀукму хӀал рекъезабиялда хурхун. Мисалалъе, бертан букӀуна Аллагьасул разилъи бугебги, жиндилъ разилъи бугеб, цоги букӀуна Аллагьасе гӀасилъун гьабулеб бертинги. Гьанже гьеб берталъ иналъул хӀукму гӀенекке нуж. Гьеб берталъе мун иналдалъун гьеб берталъ гьабулеб гӀасилъи нахъ чӀвалеб бугонани, гьеб берталъ гьабулеб гӀасилъи гьабичӀого толеб бугонани, дуда шаргӀалъ тӀад гьабула берталъ ине, тӀад гьабула, гьекъолеб букӀа ва мехтулеб букӀа, шаргӀалда гьукъараб кьурди кечӀ бакъан букӀа, мун гъове иналъ, мун гъова гӀахьаллъиялъ, яги кӀудияв мунасаниги рикӀкӀалъулел ругонани, яги гъоб гӀасилъи, обычно гьабуледасан цо дагьаб рекъезабун гьабулеб бугонани, мун гъова гӀахьаллъиялъ. Ай, мун рагӀиги бугев дудасан цинги лага-къалел чагӀи рукӀунха гъол. Гьеб мехалъ дуда тӀад гьабула гъодинаб берталъе ине. Гьанже гьединаб берталъ араб мехалъ чанги чиясда ракӀалде ккезе бегьула гьаб нахъасан балагьун, яги дова сураталда, видеоялда вихьараб мехалъ, ва, гьав гьанив щив гьабулев абун. Гьединги букӀунаро жо, загьиралда рекъон къимат кьезеги бегьуларо. Гьанжецинги мун гъове иналъ хисулеб жо гьечӀонани, мун вачӀаниги вачӀинчӀонаниги, гъоз гӀасилъиги тезехъин гьечӀо, гьеб мехалъ шаргӀалъ абула гъода гӀахьаллъугила абун. Цоги мисал. ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад рахӀимагьуллагь. Доб хӀукуматалъул заманха, дин гьукъараб заман, къанагӀатги чи, хӀатта нилъер анигицин абула, килщазда рикӀкӀизегицин рукӀинчӀила мехтуларел чагӀи, гьекъоларел чагӀи, цӀаларалги цӀаличӀел киналго цадахъ. ГьедигӀанги гӀамлъун букӀана гъоб балагь доб мехалъ, букӀун буго доб мехалъ гъоб балагьха. Гьанже гъосул васги, гъодин гьекъолеб мехтулеб компания гъосул васасул рокъоб бугин абун рагӀараб мехалъ гьав, рахӀимагьуллагь, гъозул мажлисалде, компаниялдеги ун, гъозда гьоркьов гӀодов чӀолаанила. Эмен тӀаде вачӀараб мехалъ васас гьекъелищ? Цинги гӀалимчи тӀаде вачӀараб мехалъ гьалбазги гьекъелищ? Гъагъураса рукъасан риххун инегӀан гъодин ва чӀолаанила гъов чи. Гьебги шаргӀалъул хӀукму ккола, шаргӀалъул нух ккола гьеб жо. Гьедин гӀахьаллъи гьеб бакӀалда вукӀин. Цинги гьединаб мударат хӀал рекъезабиялъул гуро нилъеца бицунеб бугеб, жибго цинги гьадинаб бакӀаздаги гӀахьаллъун гъоз гьабулеб гӀасилъиги гӀахьал гьабун, гъодасан гъоз гьабулеб гӀадин кепги гьабун, гъоб бакӀалда гӀахьаллъулев чи, гьев чи ургъизе ккола тӀад лъикӀ, жинца гьаб жо кидалъизегӀан гьабизе бугеб абун, кватӀун ккелалде.